Mo anvi salie le partenarya. Mo kapav apel sa, kouma an angle dir, renewed partnership ant gouvernman, lotorite piblik, la MCIA e le sekter prive, bann izinie ek planter osi. Mwa, mo krwar ki avek sa nouvo partnership dan ki nou angaze la, li ogir boukou de bien pou le sekter de la kann Moris. Kelke zane de sela, ena dimoun ti perdi lespwar dan sekter kann. Zordi, avek bann nouvo pri ki nou pe gagne avek disik Moris, ki pe ogmante dane an ane, e sirtou lor kalite osi disik ki nou prodwir a Moris, nou pe trouve ki disik Moris pe rant dan bann niche markets, san voulwar pran de non de bann trademarks, me se disik morisien finn ariv bien lwin. Avek bann nouvo mezir de, kom par exanp sur la bagasse, tre kourazez ki nou pran an konsiltasion avek le sekter e bann development partners, kom Bank Mondial, ki ti fer so rapor lor letid sur le secteur à Maurice, sur les réformes du sugar sector reform. Mo krwar ki nou pou kapav regagn konfians dan sekter kann pou lezane a venir. E answit, enn lot zafer ki nou bizin salie osi, se ke ti ena dezane, dezane de retar, malerezman. Pa le blam ki ke se swa, me ti ena plizier ane de retar lor bann morselman VRS ek Blueprint, kouma boukou bann travayer kone dan sa sekter la. Gouvernman, depi 2014, nou vini mem avek partnership avek bann etablisman. Nou finn travay an etrwat kolaborasion ek MCIA ladan, ki finn la cheville ouvrière, e nou finn ramas boukou bann retar dan plizier sa bann morselman ki pa ti ankor termine. Zis pou sa lane la, par exanp, an fevriye, kot Premie Minis ti prezan, nou ti donn tit de propriete a bann benefisier di morselman a Piton. Zordi, nou pe remet bann benefisier morselman Bellevue, Bellevue Morel. Mo ena plezir anonse lemwa prosin, setadir an out, kot la nou espere nou pou gagn prezans Premie Minis pou remet apepre 150 benefisier de morselman Medine a Bambous. E an out, ena bann benefisier apepre 120, kot pou benefisie, pou donn 120 benefisier bann kontra dan morselman pou ki Alteo pe fer a rezion isi, sa apel Bonne Mère, vwala. Donk sa, kot nou pe montre, sa kolaborasion la pe vinn, pe amenn so fri. Ena boukou bann benefisier finn atann dezane, dezane. Malerezman, ena kelkezin finn desede. E la, bann eritie ki pe gagn sa tit la, me omwin, nou, on se rejouit ke nou pe reysi konplet sa bann proze VRS ki ti koumanse dan lezane 2000 a 2005. Zordi, aster la, sa nou pe reysi ariv, pe termine. Koumadir, nou pe trouv kot bann benefisier la ere trap zot tit de propriete dan zot lame.